Parole du Seigneur qui fut adressée à Sophonie, fils de Couchi, fils de Guédalia, fils d'Amaria, fils d'Ézéchias, au temps de Josias, fils d'Amon, roi de Juda. Je vais absolument tout retirer de la face de la terre, oracle du Seigneur. Je vais retirer hommes et bêtes, oiseaux du ciel, poissons de la mer. Je ferai trébucher les méchants. Je supprimerai les hommes de la face de la terre, oracle du Seigneur. Je lèverai la main contre Juda et contre tous les habitants de Jérusalem. Je supprimerai de ce lieu le reste des adorateurs de Baal, le nom des desservants d'idoles, ainsi que les prêtres. Je supprimerai ceux qui se prosternent sur les terrasses devant l'armée des cieux, ceux qui se prosternent en jurant par le Seigneur, tout en jurant par Milcom, leur Dieu. Je supprimerai ceux qui se détournent du Seigneur, qui ne cherchent pas le Seigneur et ne le consultent pas. Silence devant le Seigneur Dieu, car il est proche, le jour du Seigneur. Oui, le Seigneur a préparé un sacrifice, il a consacré ses invités. Il arrivera, en ce jour du sacrifice du Seigneur, que je visiterai les princes, les fils du roi, et tous ceux qui s'habillent à la mode des étrangers. Je visiterai, en ce jour-là, tous ceux qui sautent par-dessus le seuil, ceux qui remplissent la maison de leur Seigneur de violence et de fraude. Il arrivera, en ce jour-là, oracle du Seigneur, que résonne une clameur depuis la porte des poissons, des hurlements depuis la ville neuve, un fracas formidable depuis les collines. Hurlez, habitants du Magtèch, car tout le peuple de Canaan est anéanti. Ils sont supprimés, tous ceux qui brassent de l'argent. Il arrivera, en ce temps-là, que je fouillerai Jérusalem avec des torches. Je visiterai les hommes, ceux qui croupissent sur leurs ordures, qui disent dans leur cœur, le Seigneur ne peut faire ni bien ni mal. Leur richesse sera livrée au pillage, et leur maison à la dévastation. Ils bâtiront des maisons et ne les habiteront pas. Ils planteront des vignes et n'en boiront pas le vin. Il est proche le jour du Seigneur, le grand jour. Il est proche, il vient en toute hâte. Ô clameur amère du jour du Seigneur, même le guerrier crie au secours. Jour de fureur que ce jour-là, jour de détresse et d'angoisse, jour de tourmente et de tourment, jour de ténèbres et d'obscurité, jour de nuages et de sombres nuées, jour de sonneries de corps et de cris de guerre contre les villes fortes et les hautes tours d'angle. Je jetterai les hommes dans la détresse, ils marcheront comme des aveugles, parce qu'ils ont péché contre le Seigneur. Leur sang sera répandu comme de la poussière, leurs cadavres jetés comme des ordures. Ni leur argent ni leur or ne pourront les sauver. Au jour de la fureur du Seigneur, le jour de sa jalousie dévorera toute la terre, car il fera l'extermination terrifiante de tous les habitants de la terre. Serrez-vous, entassez-vous, nations sans désir, avant que vous soyez chassés comme la paille qui disparaît en un jour, avant que vienne sur vous la brûlante colère du Seigneur, avant que vienne sur vous le jour de la colère du Seigneur. Cherchez le Seigneur, vous tous, les humbles du pays, qui accomplissez sa loi. Cherchez la justice, cherchez l'humilité. Peut-être serez-vous à l'abri au jour de la colère du Seigneur. Voyez, Gaza va être abandonnée. Ascalon sera dévasté. Ashdod en plein midi sera dépeuplé. Écron sera déraciné. Malheur aux habitants des bords de la mer, à la nation des Crétois. La parole du Seigneur est contre vous. Canaan, terre des Philistins, je vais te ruiner, te vider de tous tes habitants. Les bords de la mer seront réduits en pacage, en prairies pour les bergers, en parcs à moutons. Ce sera un territoire pour ceux qui resteront dans la maison de Juda. Là, ils mèneront paître leurs troupeaux. Au milieu des maisons d'Ascalon, le soir, ils se reposeront, car le Seigneur leur Dieu les visitera, il aura changé leur sort. J'ai entendu les insultes de Moab et les sarcasmes des fils d'Ammon, qui ont insulté mon peuple et se vantaient de leur territoire. C'est pourquoi, par ma vie, oracle du Seigneur de l'univers, Dieu d'Israël,
Moab deviendra comme Sodome, et les fils d'Ammon comme Gomorrhe. Le domaine du charbon, un monceau de sel, une terre à jamais désolée. Le reste de mon peuple les pillera. Ce qui subsistera de ma nation en héritera. Tel sera leur sort, pour prix de leur orgueil, puisqu'ils ont insulté et traité de haut le peuple du Seigneur de l'univers. Redoutable pour eux sera le Seigneur, lorsqu'il aura réduit à rien tous les dieux de la terre. Alors toutes les îles des nations se prosterneront devant lui, chacune sur son propre sol. Quant à vous, Éthiopiens, il dira, ils seront transpercés par mon épée. Il lèvera la main contre le nord. Il fera périr Assour. Il fera de Ninive une terre désolée, aride comme le désert. En elle se reposeront les troupeaux et toutes sortes de bêtes. Même la hulotte, même le hérisson passeront la nuit parmi ses chapiteaux. Un ululement se fait entendre à la fenêtre, et sur le seuil se tient un corbeau. Le palais de cèdre n'est que ruine. Telle sera la cité hautaine qui trônait avec assurance, elle qui disait en son cœur « Moi, rien que moi ». Comment est-elle devenue un lieu désolé, un repère pour les bêtes? Tous ceux qui passent près d'elle sifflent en agitant la main. Malheur à la rebelle, l'impure, Jérusalem, la ville tyrannique. Elle n'a pas écouté l'appel, elle n'a pas accepté la leçon, elle n'a pas fait confiance au Seigneur. De son Dieu, elle ne s'est pas approchée. Ses princes en elle sont des lions rugissants, ses juges des loups de la steppe qui n'ont rien à ronger le matin. Ses prophètes sont des vantards, des imposteurs. Ses prêtres profanent ce qui est sacré, ils violent la loi. Mais le Seigneur en elle est juste, il ne commet pas d'injustice. Chaque matin il rend son jugement, toujours présent quand le jour se lève. Mais le malfaiteur ne connaît pas la honte. J'ai supprimé des nations, leurs tours d'angle ont été détruites. J'ai rendu leurs rues désertes, plus personne n'y passe. Leurs villes sont ravagées, plus un homme, plus un habitant. Je disais, au moins tu me craindras, tu accepteras la leçon. À ses yeux ne peuvent s'effacer toutes les fois où je l'ai visité. Mais non, à peine levés, ils se sont mis à pervertir toutes leurs actions. C'est pourquoi, oracle du Seigneur, j'ai dit, attendez-moi, jusqu'au jour où je me lèverai en accusateur. Ma décision rassemblera les nations, réunira les royaumes, pour verser sur eux ma fureur, toute l'ardeur de ma colère. Oui, le feu de ma jalousie dévorera toute la terre. Alors je rendrai pures les lèvres des peuples, pour que tous invoquent le nom du Seigneur, et d'un même geste le servent. D'au-delà des fleuves d'Éthiopie, ceux qui m'adorent, mes enfants dispersés, m'apporteront mon offrande. Ce jour-là, tu n'auras plus à rougir de tes méfaits, de tes crimes contre moi, car alors j'extirperai de toi ceux qui se vantent avec insolence. Tu cesseras de te pavaner sur ma montagne sainte. Je laisserai chez toi un peuple pauvre et petit. Il prendra pour abri le nom du Seigneur. Ce reste d'Israël ne commettra plus d'injustice. Ils ne diront plus de mensonges. Dans leur bouche, plus de langage trompeur. Mais ils pourront paître et se reposer. Nul ne viendra les effrayer. Pousse des cris de joie, fille de Sion. Éclate en ovation, Israël. Réjouis-toi de tout ton cœur, bondis de joie, fille de Jérusalem. Le Seigneur a levé les sentences qui pesaient sur toi. Il a écarté tes ennemis. Le roi d'Israël, le Seigneur, est en toi. Tu n'as plus à craindre le malheur. Ce jour-là, on dira à Jérusalem, ne crains pas, Sion. Ne laisse pas tes mains défaillir. Le Seigneur ton Dieu est en toi. C'est lui, le héros, qui apporte le salut. Il aura en toi sa joie et son allégresse. Il te renouvellera par son amour. Il exultera pour toi et se réjouira, comme au jour de fête. J'ai écarté de toi le malheur pour que tu ne subisses plus l'humiliation. Me voici à l'œuvre contre tous tes oppresseurs. En ce temps-là, je sauverai la brebis boiteuse. Je rassemblerai celles qui sont égarées. Et je leur donnerai louange et renom dans tous les pays où elles ont connu la honte. En ce temps-là, je vous ramènerai. En ce temps-là, je vous rassemblerai.
Alors je vous donnerai louange et renom parmi tous les peuples de la terre, quand je ramènerai vos captifs. Et vous le verrez, dit le Seigneur.